Афӕдзы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы. Сӕ цӕст дарынц, нӕ республикӕйы национ проекттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ ӕппыныдзух бӕрӕг кӕнынц, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтад, программӕты хсӕн ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ. Ацы аз сцалцӕг кодтой 54 фӕндаджы. Се ппӕтмӕ дӕр бӕрнон кусджытӕ ӕркастысты. Ӕвӕстиатӕй иу аиварс кодтой, цы фиппаинӕгтӕ сӕм-иу бахастой, уыдон. Пандемийы рӕстӕг ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ арӕзтой рейдтӕ афтекты дӕр. Бӕрӕг кодтой маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ уӕййаг сӕм ис ӕви нӕ, уый. Ӕхсӕнадон цӕстдарды къамис та каст хойрӕгты ӕргътӕм. Уыимӕ ма палатӕ архайдта закъоны проекты экспертизӕйы. В этом году Ацы аз мах экспертизӕ сарӕзтам 15 закъоны проектӕн. Иууылдӕр уыдысты ӕхсӕнадӕн ахсджиаг. Дзырддаг дӕр ма уыдысты сӕ рӕстӕджы. Зӕгъӕм, хӕдзары тыхми кӕныны ныхмӕ закъоны проект. Мах йӕ фарс нӕ рахӕцыдыстӕм. Афтӕ ма 40 регионы дӕр не сразы сты уыцы хъуыдыимӕ.